Ilo ambao PC, ye plan Comores émergent. Point ya pvili, ramba ukaya 2024, ngarilo harumwa voti kwezi. Apvo 2025, ngarilo harumwa voti kwezi. E code électoral ilo pvale. Na ye loi yahusu omtsungua ye raisi wa daula. Ngasina wakati mwindji rangu wakati raka député, mi na député Biarif, kedja rwa dzitso. Unu ndo wakati wa utsarire dzitso. Unu ndo wakati ukaba nde seni kaza, mandat kaza hanu. Nde raone namna djendjo ndire hentsi. Enga dungo forma ila, hau forma imeni. Yo nde namna ukaya, ramba uka ze parti zatru. Uliho ramba ngasi mouvance. Apvo ngaladhimu ye ntsi hatru ndje harumwa culture, yaani harumwa maarifa ya nyumeni, ya sinu yambao sensibilité. Ukaya ezi, baada ramba ngasi harumwa démocratie, eze kura zahe ye ntsi hatru kura politique hindri. E wanu wa progressiste, e wanu wa socialiste, e wanu wa libéral, izo pia ngazo ndo zahadiswa apvo. Hautimizi. Eka ramba ngarilo harumwa moralisation yahe vie publique. E amani yahe ntsi hatru, e sécurité hatru, e stabilité hatru. Iyo ngiyo muhimu hakuu, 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 hakuu. Sha ntsina undjia harumwa ye polémique ya wanu tsawawo, watsi ngo namba ukaba nu, kapvatsi raisi, na we mandat ya tsawo 2024. Ntsina undjia harumwa ye polémique iyo. Sha niwambiye ukaya, kapvatsi ndrongoo ndjema, hama nde kaya, wadja, wakati nda unu uwo, watowa ze fikira zahawo, wazonao maslaha, harumwa ye dialogue yinu, wananyasi walo harumwa ze café za Paris, haswa, wananyasi wambuka ezinu, wanu djau, djau, djau na keradhi, wanasi baba ngiladhimu ye dialogue yinu, yaani makalima yahatru. Wanu warishiyao ndo hozwaniwo. Wanu warishiyao no wadungao ndo hozwaniwo izo rambao. Na wangu wazinka utafsiri. Wadjuka wali hukumu maulu. Epvo nge apvo ngamtimizi apvo namba ukaya zinu ze question économique. Ikao sisi sirikali, mwana mawaziri ngo pvanu, haswa ministre premier, wo mndru ikao mutaalamu hakuu hakuu ze ndrongoo zinu. Mashuhuri. Mashuhuri. Ze question économique zinu si sirikali, ridjikingi ya ngarendo nizo. Kapvatsi mndru mdzima, utsudjuwa uka croissance yahatru namna raisi wa daula ne sirikali wagabile corona yinu. Kapvatsi mndru wa sirikali, kapvatsi raia mkomori utsudjuwa ukaya e régulateur salarial. Kapvatsi mndru wa mkomori utsudjuwa uka e namna rilipvao ye malene yahatru ne ze institutions. Ikao ngarengo fungu. Izo pia ngazidjao he gestion. Ikao nde raibaliya hwendelea rilo nayo. Ye nukta ya mwiso nde covid. Covid mwono ze ntsi za ula pia, ni watrangazadji na mzambe, wali wadja ma confinement. Norvège, nane zifano na Norvège na Danemark. Apvo hunu, ngariparao, tsi mwono djawadi pvale. Ya ndo mlo harumwa ze aéroport, ndo mlo harumwa ze port, ndo ngeze hadhari. Mana eshiridanganyao, ndo wawade walo pvondze hudja, djana tsi ono waka 91, na sira ba ngarandzo rende harumwa ze mashuhuli zahatru, eka kweli ngarandzo rende harumwa ze mashuhuli zahatru, na riziye, abadan, ze ndrongoo zinu, sha wadjau, Wakomori wende watsatsi ha windji. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Djambo tukufu, assalamu alaikum. Sirika tusha bahunu, mwenyese kana ba, rangu ula wa 89 tangu wa suivi 2013, wamnakentsi pvanu tsifanya exil ndrabo. Wallahi, be exil ya nne tsitsa nifanya. Zo discours. Exil ya nne tsitsa nifanya. Na imana ntrini tsitsa nifanya mana sizwani karaka ne tradition ya mukentsi, ya kuhadisi. Zo concertation, zo assises, yo dialogue, yo forum, yo convention. En fait, karaparoka ne tradition ya hukamba rikentsi harumwa esprit ya concorde nationale, rihadisi kwezi. Narambiliana sikwelu, be rais wa daula a posé jalon ya handa, ntsi djuvani, ndere kamba intsi ika harumwa hawa ndzito. Mami tsa témoin privilégié. Jalon ya handa e posé ntsi djuvani. Wakati i Komori yakamba, ika i menacé. na dans son unité. Donc, acte ya handa iposer les accords za Fomboni kwezi. Ah, c'était hali. Wambali mwa. Acte ya handa iposer dans l'histoire contemporaine ya Komori, les déclarations ya Fomboni ya juillet 2000 kwezi. Les actes ya handa, rais wa daula, aiposer ntsi juin. Le tarehi. Mwananyangu ministre premier, apvani, il dira pas le contraire. Mana Fomboni mo ili kari renge rifanya de Genève. Acte ya pvili kwezi. Pvao rilawa Fomboni, juillet 2000. Acte ya pvili, aiposer les accords za Fomboni, le 17 février 2001. Acte ya raru kwezi. Yo, hata mwana adzola pvo djana, raha shirisijuwa les assises nationales, 5 février, 12 février 2018 kwezi. Basi kwezi, naripvendze, risipvendze, lihalo en démocratie. Be rais wa daula, waye mtru kamba uona mbali, visionnaire. Rais wa daula, waye mtru stratège, kwezi. Rais wa daula, réformateur, risizienshi leo na i dialogue national. Wallahi, be kara imposer wa dialogue national. Be kara imposer wa dialogue. Be rais wa daula, de par sa clairvoyance, na i esprit réformateur yahe, a proposé, marudi halo wananya, wapvira pvanu wazenyesa. Amba, lazimu rikentsi, wakati uja wa uhadisi. Marudi halo ralawa Fomboni mweli, juillet 2000, déclaration ya Fomboni, marudi halo ralawa mweli, harumwa accord cadre intercomorien de réconciliation, le 17 février 2001, marudi halo raka Ngazidja pvanu, 2018, le 5 février, 12 février 2018, par la tenue des assises nationales. Hamara ya saya, a estimé, baanda afanya une rétrospective ya intsi, amba lazima wantru waje kentsi wahadisi. Pvao ntsifikira amba, marudi halo rakafikana a Fomboni, le 17 février 2001, amba le retso kamba i tournante, izingi, harumwa masiwa ntsi pia, tsofanye bilan. Basi ntsifikira amba wakati uja, ronana en février 2018, rifanya ze évaluation. Leo, à mi-parcours, ntsifikira amba wakati uja, ukamba wana Komori, rikentsi rihadisi shikomori, ripare ya malalao. Insha Allah taala, marahaba. Abo, ridjo mwikani ma journaliste. Kwezi watukufu, watrangazadji, wananya wontsi pia, rilio pvanu, rishuhulihanao na yintsi, upande wa siasa, upande wa maendeleo usoni. Assalamu alaikum. Alaikum salam. Secrétaire général wa mouvance, alalika libundjilio lino, ridje ridjadiliane, ile rishinde sontsi pia, risanganise zinguvu zontsi pia, uhusu ueleza itafsiri ya idialogue ino ikao nge muhimu ya pronewa na rais wa daula, ikao i contexte nge ndjema, nge approprié. Ikao i dialogue ino se wakati wa nduwaza, be ino mengoni mwa zi étapes za mise en place ya zi recommandations za assises. Ya dialogue ino, secrétaire général wa mouvance ayeleza ndro. Leo amwengezo na funvu, harimwa maelezo yahe. Uka pvanu, rikarishiliana ka étape par étape, nde lazimu shwana ndo wonana. Wafanya bilan, Tsena tsi basi wafanye namna wafanye zifaliki zijao. Yo nde ze assises. Donc, wani kama tsi tanu ya badili. Ze assises zile kazina tafauti, ndo kayontsi. Ngeyo ndjema. Wasi wa Komori, ridje sontsi pia ridje rikentsi rihadisi. Hauka, dunia nge badili hau kula suku. Ngapvo sisi rilio harumwa zidhwamana zaka kula suku. Sha wontsi pia ngasi madhwamana. Bayi maendeleo nsoni ya ntsi yatru, hususwani harumwa wakati mdziro mabdo unu, wandru wontsi pia waenshi womba mdziro. Pvapvo, ewanyu watrangazadji. Sisi, rilio harumwa zidhwamana zinu leo, na nyindji zi parti politique, haina mndru nge dhwamana ya umdji wa ntsi, ya avenir ya ntsi. Uhadisi yo nde ndjema. Baada ya kwarashiliana, yoka ngeridjo ndo uhadisi na uhadisi. Pvanu dialogue ya leo inu, dialogue ikao muhuu wa daula aidéfini ndro. Uka, karitsi harumwa nkono. Karitsi harumwa umani. Basi wo ndo wakati mwema wandru hadisi. Wakati mwema wandru hadisi ndo wakati ikao, kapvatsi nkodo, kapvatsi umani, kapvatsi taharaki, kapvatsi mndru alio menacé. Ngarida harumwa wakati ikao ulio mahususu. Apvo lazimu shwanike harumwa hawa ya mwishiliano nao, hawa ya ufanya ndrongo, ili Wakomori wontsi pia wadjibiwe. Wakomori waka wadjibiwa wontsi pia, apvo idunia yontsi pia tsorona kawasonga madhwamana. Mana idunia yontsi pia yentsi amba wasi Wakomori wasi ushiliana. Na iyo ngena tafsiri, itafsiri iliyo ndo kamba sisi na mikentsi yatru ikao yayoka extra-institutionnel. Wasi Wakomori wasudjuwa ushindana hunu, be meso parana, harumwa mashuhuli, wananya, mazina. Donc, pvapvo i appel inu ya i mouvance, yoka wandru wafikiriu, uka pvanu ngopvona ndrongo zindrwadji, kapvatsi ndrongo zindrwadji. Inu nde imila yahatru. Inu nde namna yahatru. Inu nde namna yoishi yahatru. Donc, pvapvo, ma journalistes, wananyangu warongoa pvanu wontsi pia, ngomna zi haki zahanyu za udzisa masuala yontsi mtsahao yadjibulwa. Rishinde, mtengo rake ntsi pvanu, ridjibu zontsi pia na utoa pia wadhwi, ha wadhwi, ya imadhumuni ya dialogue. Neka nde harumwa upande wa siasa, neka nde upande wa uka rienshi ndro ha amani, neka nde upande wa uka économie, neka nde upande wa uka Ikomori uyo ikena funvu la utekeleza harumwa wastwa ya uendelea harumwa idunia na bara ikao rienshi, ngasi tayari. Wassalamu alaikum. Ba, yeli mwaishiya yeze makaulu ya haina mdzima pvanu. Mtanabahi, na journaliste, ya kapvatsi tafauti wa makaulu, wandru dju. Yapvo kwatsina yontsi wakati, warimika oni ye shabaha ya uze masuala, yaona wa maslaha. Ta, yoka ndjema ikari baki ya mwe dialogue. Nata, lo, mliona umuhimu la ukozewa, ikanga sia mesure ya ulijibu, ngarijo ulijibu, basi na tsatsa. Ya tu. Rangu wandru wararu, isa yote. Ali Abdou Mkubwa. Ali Abdou, Haiba FM. Touffé. Assalamu alaikum. Monsieur le secrétaire général, ya msa kana ni mwansi ndzima. Wakati kaya ho, ikao shuwa jeudi, yaka uvura ngali. Juste le Orange, wa uvura ngali, wa ikaba mu Orange. Suala la handani. Tsena monsieur le secrétaire général, wa he Usumani, waziri wa he mahakama, monsieur Djae Amadou Cham. Wanisa we kana kubali kama problème ha mwezi. Le dialogue muhimu. Tsikandani djuwe, conseil Sambi na Salami koko, mwananyu mkalimani wa mkono wanisa kana mko jiri septembre ya Salami. Raho maho djahisa ya Sambi. Hata pvaha kaisudjiri, le procureur de la République, en même temps commissaire du gouvernement auprès de la Cour de sûreté de l'État, ikayao ngureleve neze hazi zahaho, ngawe mdjumwahe, akaonesa kaye calendrier ngedjofanyiwa, raho mwaha udjahisa, wabaki ntsihu ntsashi, ni mwaha uhisa, ye pvanu ngedjoka ufanyiwa, au ipvulwa hata wakati ngodjio. Tsikandza nuzise waziri waho msomo, Monsieur Djaffar Salim, wonesa ukaya kutsutsaha uyenshi mtrawo wane harumwa ntsi, kutsutsaha uyenshi exil yane. Tsikandza ndjo kwezi bwana waziri, e pvanu ngoshelewa na nyuho ma opposants, walo ma exilés Farantsa na harumwa ntsi zindrwadjina. E mfanya namna ya ufanya amnistie waredjee harumwa ntsi, ile dialogue ifanyishihe harumwa wandru wontsi pia, hama nde namna mzi utadjiyao, mzambao, homa renguni na kati. Assalamu alaikum. Ali Abdou. Ya. Assalamu alaikum. Mi suala la mwando ngamdjo uzisa ya ukaya, mwamba dialogue. Za bari mfanyao dialogue no mwamba kapvatsi tabu harumwa entsi. Wadjau ye ordre du jour ya vumbulwa ndrongoo za voti. Na Wakomori ze voti za 2019, Wakomori harumwa ye pourcentage nyindji ngwazi contesté we namna ya pvira. Ze ndrongoo, ani ze institutions pia zimbakiani, nganyi ne assemblée, nganyi ndo muhantsi wa Cour suprême, sho Wakomori ngwandzo garantie ya mwendeleo ndro wa voti. Za bari mfanyao dialogue na nyi, nyontsi pia nde mgabilio ze forces izo mzigéreo. Suala lahangu la saya, eka ndru ngwendao harumwa dialogue, yapvo lazima pvo roha recommandation. Eba ze recommandations zidjo roha apvo, wandru kwatsurudi waredjei harumwa base ya uchanger constitution, harumwa au niveau yahe dialogue iyo. Suala lahangu la raru, ndo ukaya randzi 2016 hudja, heni wakati ngamwangajeo yentsi harumwa dépenses. Mdja na assises, mdja na réforme constitutionnelle, pvwadja élection anticipée, leo tsanyi nganyi ndao harumwa dialogue. Na oye maesha huwa Komori kwatsi harumwa mikontsi. Sha ngwandzo maesha wale mba hindru, waparise mba hindru wale, wadjau pvwake transparence harumwa ye gouvernance. Na yapvo ye makati ya mwiso yanu, ye transparence iyo yitrawa au sein yahe gouvernance yendesiwao ni Azali Assoumani. Yawo nde masuala hangu. Kabla ya wanama yadjibu ye masuala mbali na mbali, mande heli roba pia. Sha ndo renge shabaha lidjibu linu lahe opposition yahusu eze conditions. Ende tizo wanama, kaya na kufishe. Sima pvanu wadjibu ye masuala maroche. Pvanu, ndo ueleza ya ukaya, izo ndrongoo mkiniha. Ika wandru wadjiparisa harumwa umavu mwelewano, une partie, wamba ukaya uhenda ha ukubali lidje rikentsi rihadisi sha ngamina masharuti tsayanu. Izo ndrongoo kozo udjuwa mkiniha. Sha, eheli e dialogue inu yaparwa, ne e situation e namna iliyo dans sa globalité. Ntsuamini uka nge nécessité wo, wa ukaya wadupozewa préalable. Emana hindri? Emana si Wakomori, ayo si Komori bahi. Rielewa ya ukaya mdru kapvo zambilwawo, mdru adowana na izo mdru yaziona umaslaha. Iyo nde mana rambao ukaya uhudja leo wandru wadje wambe ukana karitsuhudja mpaka sharti kadha, sharti kadha, sharti kadha. Ntsuamini uka nge tafsiriyo esprit ya ufanya siasa. Ntsuamini tsena uka nge exprimeo mode ya husomesa izi génération za lazimu zidjererenge kabuli ya pvanu, ekarila wa pvanu, irilo pvanu. Iyo nde mana ikao pvanu haina mndru pvanu, haina mdzima pvanu, hadjo handza ndrongoo zindji za kinafsi ya zahahe. Zimkini. Wakati zimkini. Donc, sho ukaya wandru leo wakubaliana ya ukaya aula, ukantsi wandru wahadisi. Ndo uona zila wandru watsouona sawa, wandru wasane, tsudoka wandru wazione sawa, sha wakubaliane ya ukaya, omwendo, aula yahe ntsi, nda zinu wandru wafikiana. Iyo nde sens même ya dialogue. Sha leo, tsina ushinda nibaliye harumwa zila wewe utsohandza. Hau nibaliye harumwa zila mimi ntsohandza. Yo, ndrongoo kozo udjuwa ukana udziyo. Donc, nge apvo, hautimize le suala linu lahusu eze conditions, la Ali Abdou wa Iba FM. Fikiri kanga wena wandru waili au wandru wararu kunu mdjo unyongona harumwa wala, hama ndele wavumbua watso pvanu. Wambie ukana kairi wadje rikentsi, au kentsi inu yahatru sontsi pia, wadje rikentsi rihadisi mahala pvwadzima, ula tabuni, nukiri, waneka wandru ngwahadisiyo, wamanga warambia, c'est en mangeant que l'appétit yo udja. Donc, ka wandru ngwahadisiyo zindji ze uzalihani hao. Donc, apvo harumwa le suala ilo mkazo apvo nibuliyo wanama. Sengeza mwana shiteku, harumwa le suala lilo, mana usikiri ba, ka lazima ira imzudza zi kawaida. Bale harumwa ntsi, opposition yo trongo normal. Alors que wakati kamba pva rébellion, wandru wasiwana yo tsi normal. Donc, msirenge opposition mwa ifanya rébellion. Opposition normale, itulwa na hatu échange. Donc, wakati uwo, ka wandru harumwa normalité, kapvatsi condition. Zi conditions de kawaida, zazo eka mane, ndo mwendeleo wahe ntsi. Wandru wawanao Ethiopie, ma Tigré na wao, wambilwa dialogue, warongoa ba condition, c'est normal. Wasiwana. Wasi opposition na mkubali harumwa démocratie, ambayo ntrongo normal, s'il vous plaît. Msirenge mwa ifanya giri. Pvapvo labuda, umavu uonezi, nde utsongezao iyo. Wanyi mrongoa pvane, wo walio hule. Pvani intsini, nyangu wo umaongoza hata wasiliwa harumwa yezi, ra madhwamana wayo. Mana wao kawasirongoa ba wahipa ra suku yezi, watsodjomuwa intsi. Wasirongoa ba watsofanyia zo eka ba erongo na ajabu. Wapvo ra madhwamana, ndo katwibe i différence, wao leo kawasina yezi, wasi rina yezi. Wo Komori lazima ni mkubali mueleze, ama. Bale mna maharumwa intsi yanyu. Wo kapvatsi condition kati, mana renge tsi si ntsi dini yanu kula bana ba l'appétit vient en mangeant. Tasari wala wala tunguza. Na yi kabalidziwa. Kabalidziwa bala tunguza na risi hadisa kwe dialogue. Me ukamba mtru arongoa bana ntsi si, na harumwa dialogue ya ntsi. Ntsi ulio dhwamana. Mana utsaha wa uwaja wi, fanyiye udhwamana meso. Wapvo utsu udhwamana katuku. Msikira wakutsani, nishadidie mwana trongo wo, relewane, amba ne opposition. Harumwa i sharia shatru, yo tsi haramu, yo normal. Na harumwa ntsi, rontsi pia ra madhwamana, nyangu opposition, hata walio ne yezi, ndo kamba leo risuruma, beso watsuruma. Basi siku watsuruma, watsu kati na rivure hunu, rikudze hunu, tsere hallo, lazima nirikubaliane, amba intsi ni yatru rontsi pia, lazima rintsangiye, endo usoni kamgwa benzi. Salam alaikum. Kwezi. Warema ndjo mtsahani nidje mbapvi harumwa baadhwi ya makalima au ya masuala ikao yauzisiwa. Handani ngapvo linu ikao ngamdjo lidjibu mbili mbili, waziri mdjo lidjibu, wahe mahakama. Ela pvili nde fasiri ya humhabili wahe mahadisi yanu, ye fasiri ya humkontsiwa. Hautsana nise ndo pvala humkontsira ntsi. Pvanu ye kawaida ya kidaula au ya kintsi, haini wakati pvafanyiha utsaguzi wa kisiasa, heni yahundra yetsoba ze ngozi mbili ndo, ye yatsuhundra yetsoba zimbili nayi, au ze voti zihimi. Rangu 2014, ngasina sharia shendesao ze voti. Ze sharia izo zifanya voti 2014. Zifanya voti 2016. Zifanya voti 2018. Zifanya voti 2019, zifanya voti 2020. Ye sharia isho isho hambwa code électoral. Eza 2014, wandru pia amba rikubali uka zipvirilwe, ye sharia rishila mwisho. Isha 2016, arikubali uka zipvirilwe, ye sharia rishila mwisho. 2019, riharaya, uka kazidjapvira ndo, ye sharia rishila mwisho, kapvatsi za badili, kapvatsi zendjeza. 2020, nde hali iyo. Sha ngo 2019, rende sontsi, karibu kiri tsonga sontsi. 2020, nusu wende, nusu kwadjenda. Iyo nde heli, she sharia rishila mwisho. Apvo nge holiho, mndru ikao ngweneso daula, ikao ngena shehitso uharumwa ze mafuzi, yelewao ze enjeux politiques, no ushinda ya gabili wo muhima ho wendji, watambihawa ho wendji wahe jimla yahe daula ikao ngwirumo, ye ukantsi pvale hafikiri. Isharia shinu shifanywa 2014, afutu kama wakati wo raisi Kililu nde yakaya. Basi wakati wa tadjorsu leo ikao fundi wangu waziri djaye nde djodjibu hakuu namna ikao shafanyishiha. Ngamweho tsukaya, ngapvo ndrongoo zindji ikao lazimu zibadilihe, holiho nde namna daula ikao yende usoni. Na yapvo, ngapvo wandru wazalwa tsena, wadja wendjeza 18 ans de plus. Ngapvo ndrongoo zindji ikao zibadili harumwa constitution. Ngapvo zinu zahusu ye mabavu yatru ikao sontsi pia ngarishebeleyao rangu les années 2002. Ya ukaya, yo tsi haki, bavu la Mitsamihuli nde la midji 40. Na wandru wazidi wandru zihwi 40 wavoteo, hotso mwagola député mdzima, na pvo hale wakana wararu, waka mdzima mbude wende Mitsamihuli ya djuu ya Mbwani, yeba ngaritsi pvo rini bakishe pvanu pvapvo, hapvo nge lazimu rende usoni. Leo, yapvo, tsandza nidjibu efasiri, pvo mwamba hukaya ngasi pvanu hasishe, karitsu badili zina Mungu, sha leo udjandza rikenda sina we ribadili. Yeba yo wakati hudjadja ukantsi pvadzima ribadili. Yeba leo, wona ambuka, mimi wona mba ngamina yezi ngamiliki ze ndrongoo pia, na hutsaha djerike ntsi ribadili ze ndjema. Ha? Rizi améliorer, ze mbi rizibadili zike ndjema, yeba pvo tsi pvwa mwaha, yeba pvo ketsoni sokaya, mi mndru wa bonne gestion, mi mndru ikao gérer c'est prévoir, yapvo mimi ngamgérer, namna ikao ritsanganye sontsi pia, ritsanganye ze effort, ribadili mwendo wa nyumeni, mauri ze pvo tsi tuka ukaya, riwafikiana uka zila za kamili zibadili, ngafikiri uka hama wo muhimu wahe dialogue nda uwo. Mimi ngamu aidi, eka nyinyi ngamwona ukaya, nganyi tayari, nganyi d'accord namna découpage électoral iliyo, mimi ndjatoshiha mi wakala Mitsamihuli. Hauka nge lazimu mbude, kao midji 17 wakena wakala wahao, ye Mitsamihuli midji 22 wakena wakala wahao. Iyo nde kawaida. Donc, apvo pvale wafikiri uka hama ukantsi hadisi, harumwa nukta mada iyo, yo muhimu. Nukta ya pvili ya kisharia. Nukta ya procédure. Yambishiha ukaya ilazimu pvake procès. Izo kweli. Sha pvanu procès yofanyishiha ha kawaida na ndrongoo. Kama ze procès za vumbula ze mbili izo, inka tsi sawa ne ze procès zindrwadji ordinaire ikao zofanyishiha. Inu procédure ambao information judiciaire. Na information judiciaire ihana étape. Ihana étape za enquête préliminaire, ikana étape za audition, ihana étape za commission rogatoire. Ngafikiri uka hama ikaya ne mesheli ya kalitsibi, dans le cadre des questions orales au gouvernement, za heni ya howa, le suala ilo rikari luzisa, ridjuo pvanu pvawaswili ze commission rogatoire internationale. O wandru wanu, watsaha pvondze weshiliwa, e weshiliwa, e masuala ikao hena mndru harumwa se ndo luzisa. Sho wakati, ihakimu, ikao, nde ya udhwaminishiwa dossier yinu. Haweki kawaida ki mahakama. Eke hakimu ka uhukumu dossier, haimeta en délibéré, hadja badiliwa pvadja mndru wadji, yapvo ye hadja ye kadjo utowe jugement. Hauka katsudjo zambishi, hayo fanya, yo fanya ushamba o rabat délibéré, ordonne la réouverture de débat, ili wandru waredjeyi harumwa mahadisi yala, ili mpermettre ya shida kweza uwezo, ye namna ikao unadjo kore. Ye raisi kaundwa kane dossier inu nge raisi wahe mahakama ba. Ani ma, ye hakimu yakaniyo nge waziri, ai nge président tribunal première instance. Yapvo, zihazi zahe reka zihisa, reka zibakisha mapititi, reka kazidjahisa, yapvo nge lazimu ye hakimu wa nyumeni, yadje, yarenge dossier, yarudi, yareprendre procédure, imsaidishe, ili wakati lukada à l'audience, ye hakimu wadjoka ujuje, mahakimu wadjoka uhukumu, wadjoka ya ze pièces, sa zitimu, kapvatsi ya potea, kapvatsi ya fanya état de lieu, situation. Donc, en tout cas, kama question de procédure, yo tsi sawa, na ukale utsi roha wenda tsidja Moroni, tsipviri pvanu Mbwani, tsipviri Mtsaweni, tsidja tswasuli hunu. Zo ndrongoo ikao zo kawe hauka yinu, question ya mwanadamu ikao ndo hukumlwa, ya bwa yuka hafanya, au kadjafanya. Apvenge, ndjakandza lilo djumwa yapvo, sha tsuka tsani wanise mbapvi. Ha mwiso, nambe mkaya, ye mouvance, hama nde namna ikao ndo, esidjazo nisumani yapvo, ngasi ndingoni mwe dialogue, ngariomba Mwenyezi Mungu ye dialogue yinu ipvire ho wema wahayo, amfukuru kamba wendji rikubaliane ngarudjo mwe dialogue iyo, hayini djo kakadjele wa mbapvi, Mungu ahipvendza iyo nkiri, sha, namna ye mahaka, namna rifanya sensibilisation, ngamfikiri ka hama ngaridjo helewana rikentsi rihadisi hama kawaida, au kakapvatsi za tsonesa keka rikentsi rihadisi. Apvenga kampaka nde yapvo, tsuko tsani wanise en guise de résumé, bwana Madjawabu, harumwa ye maswali kwa ule hati. Marhaba. Assalamu alaikum. Mimi tsikandza nidjibu suala ikao ye mwana Matufe haluzisao, na nde lahusu ye mouvance. Pvanu wandru kwatsongo urengea buhari. Wandru ngwarengao buhari mouvance présidentielle. Ngamdjuwa zo ya mwando. Ngapvo ntsufanisa leso. Ya mwando yo hambwa Alliance pour la mouvance présidentielle. Wo mkataba wa janibu zindji, wake pvwadzima, walona mwendo mdzima na faliki ndzima, wendelea uniyo. Apvenge ngamhakikisho ukaya ye mouvance présidentielle, secrétaire général wahatru hakana haki yambe ukaya ngasi pvwadzima. Hakana haki ya zambe, na izo nde za kweli. Riwo kweli, ngapvo G10 wivumbwa apvo ifanya mabundjilio. Sha hayini banderole yahao, hayini communiqué yahao waitowa wakahandziha ukana G10 harumwa ye mouvance, harumwa ye ANIP. Hayini pvapvahanu wakauzamba, donc ngamrassuré ukaya ye G10 kwadjalawa harumwa ye mouvance, na wo ngwao harumwa ye mouvance, ngasi nawe kangapvo mavu mwelewano, hau ngapvo mahadisi ya lazimu rirekebesheane, sha ye ngwao harumwa ye mouvance présidentielle. Par rapport yahe Orange, Orange wao wandru wastaarabu halisi bo nduzangu. Wao wandru wastaarabu, wasoma, walona maarifa, wadjuwao statut isho hindri, wadjuwao shama isho hindri, wadjuwao heli mndru ako adhérer harumwa mkayo, wadjuwao heli mndru ako roha harumwa mkayo. Bahi ngamwambiyoni ukaya ye Orange kwadjaridjuza kirasmi ukaya waroha harumwa ye mouvance présidentielle. Ngamdjo. Tufe, ye Orange wo udjuwa ukaya eka mndru ngu woho harumwa mkontsi, mndru andziha démission, kapvwadjadja démission. Mndru katsongesa nifanye ukadhi na tsusoma. Pvanu emana, watrilwa taaliki harumwa twalaka, sha kafundi haya katsi pvanu. Ambassadeur katsi pvanu ya haya, au. Ngamtsatsayo nambe yatsishiye. Pvanu harumwa twalaka, mana watrilwa taaliki ya uka hendo mwendo hata wandzihe, ba uni ubehe, uni utwalaki. Ndapvo udjoka ngapvo wakati kungodjoka na jaziba, hau ngodjoka na usiu, tsifungua, na wandru wadjoka fungula na hunu pia. Ndimana watrilwa ye taaliki ila. Kambu na ke makini, yandzihe, yadjokana ngamtwalaki. Bahi Orange kwadjarandzishiya. Mdzima wa Orange hamba kana sisi, karitsuhudja, il y a une nuance. Wamba karitsuhudja harumwa monano wa mouvance. Sha wowo kwadjamba ukana waroha harumwa mouvance, ali tsena ngapvo élément muhimu, ikao majuno hatru wo hidiwaza, Nele élément ya ukaya, ngari souteneu, ngari continuer u soutenir ye maendeleo yatrendelewa ni Mheshimiwa Azali Assoumani. Wassalamu alaikum. Wewe, journaliste, tufati ndo bati tawale swala linu. Sha tsidjo katsi djibiwa, enge pvala ye samedi rakaniyo, ya ka 18, ya homwezi lonu, ka harumwa ye conférence de presse semestrielle, na kaifanya sehemu watrangazadji. Ye swala linu lidja. Sha pvala mi homa mi garde des Sceaux, ministre de la Justice. Apvo ngamwao secret de l'information ou de l'instruction. Iyo, raha ye hakimu, ye djadji tamka. Mimi, waziri wahe mahakama, ntsina furswa ya ugabili le suala lini, tsoka wontsi pia. Nukta ya pvili, pvale ki mahakama ye pont ye mndru wahangu, ndo uhadisi mi naye, humvumba yapvo, le commissaire du gouvernement, procureur de la République. Ngamhadisi mi naye harumwa ye masuala yontsi pia, sha yanu, ngamboshelo marahaba ye mkezi mbele hangu Maître Bako, katsoka apvo ka ye avocat, sha haka apvo ka, ye mndru kauza ndrongo zili kuzelewa, ka pvanu shamba procédure. Juge Ali Amani, yakale dossier inu nge président wahe tribunal de première instance, juge Issa Mangeniyo, apvo ende ulo harumwa le djuluo, o wakati yadjo uripara, wo ndo wakati mimi ndo fanya conférence. Tsiamba juzi ukaya, izo ndjo djitamka, harumwa za ndrongo za kimahakama, na zile zambwao jugement, les cours d'assises. Ikao ngarombo Mwenyezi Mungu, uzike pvo rendo ya. Apvo, ulo pvanu wadjau, nde waziri, sha nde dhwamana wahe mwandzishi jimla wahe le shama la RDC, ikao ngamtafadhwali, ikao ngwalirumiao. Wafanya kama wafanya usurpation d'identité, tsidjo wapve ho magobani, wamba ngapvo dictature. Wale mahakama warika le shama linu, ngasina karibu djawadi, kamna ukima bani hanyu, wasuli warika le shama lahanyu, warumia, wanu mdazi. Marahaba kwezi. Wami tsidjibu le suala la mwananyangu Tufe. Yani interpellé yahusu historia ma opposants politiques. Ma opposants exilés, autant pour moi. Samahani, Tufe. Handani nsenyesa amba par opposant exilé, mwananyangu Tufe. Wami tsika exilé. Nsenyesa pvanu amba tsika exilé à trois reprises. Pvale, tsika exilé à trois reprises na wami tsikabili historia yangu ya opposant exilé Tufe. Tsiregea Ndzuwani. Lazima ni ufanye tafauti ya mtru ikamba a poursuiviwa na ye mahakama, a opposant et en même temps, voilà, chef d'inculpation, chef d'accusation za mdunga. Izo ni za nunda mwananyangu Tufe. Be tsikabili mahakama Komori tsiregea. Tsifanya 8 ans za procédure kwezi. Ta wakati nakupara i non-lieu yangu, i ordonnance ya non-lieu yangu. Vavo ma opposants exilés wa ukwezi walo mwendze, kawasina i audace na i courage wakabili zisori zao. Otsi ma opposants, mana mtru opposant, opposant yo, mwananyangu Tufe, wami tsubutu husomesa, opposant yo statut, yo vocation, opposant yo combat. Utafadhwali, utafauti, mtru exilé na mtru opposant exilé. Moi, j'ai fait face à mon destin. Tsiregea pvanu, tsifanya maha minane ya uheya na ushuka. J'étais placé sous contrôle judiciaire kwezi Tufe. Tsikabili combat yangu. Hata isuku napara i ordonnance ya non-lieu yangu. Na rahara marbe. Ah, wanzio. Marahaba kwezi. Tekeleza mbapvi micro ya. Tekeleza. Marahaba, watrangazadji, ya kutuka i série ya handani ya i masuala yadja pvanu. Nge masuala ikao yalo muhimu, tsi basi masuala ikao Sontsi pia rielewao haka zo nde zilio mandziani, wasikao rilio en contact permanent na i peuple, en contact permanent également na wandru ikao walio ma acteurs wa i vie politique ya Komori. Donc, masuala yayo ngiya masuala ikao effectivement ka lazimu swane sisi, rakentsi pvanu mouvance, riadjibu shantsi sirikali mouvance. Yaani, isura rilio nayo pvanu, ika lazimu swane kama wanyahatru walio de l'autre côté, na ile heli ya dunia, waelewe uka ngasi ini. I mouvance ngasi ini. Na i mouvance iyo ngena madhwamana, na kakula olo dhwamana pvapvo harumwa i côté yahe ngena sensibilité, alimridadi, de consensus de i prévaler. Harumwa i dhwamana ikao leo i régime yendesao i daula ya Komori. Iyo, pvapvo lazimu swane rimrassurer ni uka ngasi ini. Apvo ishabaha shema, ndo ukamba de l'autre côté wakaulio na fikira za namna yangine ya wendese Komori, ike lazimu swane effectivement wasaisisse i chance ino, wandru wadje wahadisi. Iyo muhimu. Na mwelezo ndrongoo. Uka pvanu, i vie démocratique na i vie politique, isiduwade kama ya un peuple qui est là. I population ngiyo yapvo. Eyo, mndru kadjo approprier population. Wala mndru kadjo irongoa dans le cadre ya consensus. Dans le cadre, effectivement, ya expression démocratique. Donc, wandru ikao walio na fikira ndrwadji, i namna ya Komori yendeleye, yendeswe, kana wadjo warongoe wandru. Nge lazimu swane wairongole dans le cadre ya expression, dans le cadre ya règles za kantsi, raishiliana. Amredjeyo, pour ne pas être très long, yauka, pvanu dialogue inu, c'est une recommandation, c'est un point de recommandation ya namna i vie politique ya Komori lazimu swane yendese après 46 ans d'indépendance. Parce que lazimu swane wandru wontsi pia participer. Lazimu wandru wontsi pia participer à un croisement de chemin. Ngeri hadisi. Na inde ihawa ndjema, wakati kaka usumani ya uhadisi, c'est très important. Donc, wandru ikao leo wa refuseo, kawatsudja kantsi, donc, wao ngwadji exclure du débat démocratique na vie politique du pays. Hauka i Komori yarenga uhuru, iyo tsi Komori ikao yadjibuwa, yadjisa pahala, sha ngeri ndjishuwa harumwa i dunia. Iyo nde ya pvili. Ino ngeri donneur espoir. Wawe, urongoa préalable. Ngeri donneur espoir. Le président de la République a pris cette décision ya udonner encore espoir ya uka toujours unis. Ili, iyo kaifanya, kaitsongeza kapvatsi divergence d'action, mais unis. Parce que nous avons une responsabilité à cette population. Donc, wafikiri uka préalable, udja tengweni, mtsu udja ndja pvaya nyikundu, wewe pvaya ndja urazi pvaya pia si nyikundu. Iyo tsi préalable. Na ridje rikantsi, wewe pvaya ndjeu, wewe pvaya ndzidu, wewe pvaya nyikundu, wewe adjau. Ridje rikantsi rihadisi, ukapvaha hana pvaya zontsi pia nyikundu. Sha kuna mpaka, tsina udja mpaka upvaya handzu. Non. Iyo tsi préalable. Donc, i question yinu ya préalable iyo, tsi caricature. So, samahani, tsi mle. Ah, ngapvo wandru walio prison. Ayi. E pvanu, e mahakama yahatru ngendao. Ngiya mayi, ngiya mema, sudja rihadisi. Eka karina udja rikentsi wewe urongowe nge ya mema, mi nirongowe nge ya mayi, halafu pvapvo rongowe, na runa rohe. Ema unu. Zo djiri. Ele mndru aliyo victime. Ngodjo djo muhini haki yahe. E mndru aliyo coupable, nge impuni. Ngaridjo rikentsi rahadisi. Afrique du Sud wafanya iyo. Wafanya dans le cadre ya dialogue. Shaka wadja kentsi ndziani, wadolongoa amba, wewe ngona haki, wewe kutsina haki. Ngaridjo rikentsi ridiscuter. Ngaridjo elewana. Et donc, responsabilité tsoka commune. Mndru adjuriwa, ngodjoka. Oka rishiliana. Iyo yaka wafanya mbi, ngodjo rongoa ka wafanya mbi, kana uzirenda tsena. Parce que, entre victime et coupable, ilazimu shanike mndru mba hari, buhari. Mndru adjoka buhari, nde hakimu. Ne hakimu, c'est le peuple. C'est le peuple. Donc, c'est que préalable. On doit dire comme ça. Kapvatsi, ni ordre du jour. Précisément. Il y a dialogue, ordre du jour, il précise, il y a dialogue parce que nous avons une séance politique, démocratique, za alternance de pouvoir, na iyo mndru kadjuhundra, ankali zindru hundra de, avec le peuple. Et par le peuple. Donc, de karidja rikentsi, on a donné la chance à tous de présider pour la destinée de ce pays et à représenter les populations ya pvahanu ikao walio na capacité ya ushinda u représenter. Donc, kapvatsi, am préciser ba, et je l'ai dit, wami en tant que mouvance, surtout en tant que ministre, en tant que mouvance, kapvatsi restriction harumwa dialogue. La ligne i ordre. Député. Nitsandzani, bwana, ni tuti présenter, député Abubakar Said Dahoma, kawa représenter CRC ya Mkotsi. Tsandzani ndjeze mbapvi uhusu le suala la ye mwananyasi pvanu, uhusu ze dialogue national, ikao ne muhimu sha rihantsi pvanu, dialogue national, sha tsena ni upande wa opposition, ze conditions ikao ngwatsahao. Kwezi watukufu, le suala ilo, ndilo muhimu ndondo, nabo, tsikandza ili, eka le zambwa wa meze réseaux sociaux, ili opposition watsihadayi wa Komori, pvanu ngwadungao ze ndrongoo zinu ndondo. Pvanu ngapvo prisonnier politique. Amwa ze droit international. Au ze convention zontsi pia ikao wa Komori si mongoni. Eka nde Union africaine, eka nde partenariat entre l'Union européenne, eka nde Nations Unies. E prisonnier politique we mndru hindri. Lazimu ngelewe ndrongoo, mana wandru wendji ikao, wadjirikao nafasi ya wandza wahadayi wa Komori. Amwa e prison politique, ngazidjo hundra ndrongoo nne, hundra ntsanu, ikao lazimu mndru uwo ngabe prison politique. Wende mndru ikao akandza manifester hayi wafungwa. Wende mndru ikao akandza ili aswali, akandza fanye dini yahe ngwadji, mathalani hayi wenda fungwa. Wende journaliste ikao akandza ya annonce ndrongoo, hau ya dénonce ndrongoo, hayi ngo hafungwa. Wende mndru ikao hafungwa namna ikao katsuendelea ne namna ya tumule ze ndrongoo. Yapvo wakomori ngwakabua ndrongoo, uka ze ndrongoo zambwa ma réseaux sociaux, ukaya e condition yahao, ndo ukaya raisi mzamani, au gouverneur mzamani, hau wasa ikao wafungwa, na ukatsundjia hata mwe le suala ilo la prison politique. Hasibabu ukaya wandru ikao watuhumlwa na madanganyo yahe ze mali za daula, ze mali za wakomori, wasaya watuhumlwa ukaya wakandza watemsa djamwe ntsi yahatru. Apvo ze ndrongoo izo kazitsudungana hata ne dialogue national. Yapvo ka kwatsondza wadje me dialogue national, na wadje, sha watsi wadai wa Komori. Mana leo, pvako kaya, hau za kaya, hata e communiqué ya Union Africaine wadja pvanu juzi pvanu. Wamba ukaya e ma prisonniers politiques, eka ngwao, ma prisonniers politiques, wafanye procédure ya kimahakama. Zinu ngazendeleao za kimahakama. Hata ngapvo, eka isimu zamani, we mana fungwa, ele daho lahahe, za kungeno sa ukaya, apvo kapvatsi ta dhuluma ya mutsu kayontsi, yapvo ngapvo mngu ka, wananyasi wadja me dialogue national yinu, wandru wadja wakentsi, ya maneno nazambwa pvanu, zuzani same, ile ze recommandation yahe, eze assises nationales, kwa wandru kantsi, wona ze fikira, wotwalize fikira, wotsanga, ile ntsi yatru yende usoni. Marahaba mendji. Apvo ngaripasi harumwa ma question yahe libakia la pvili. Ngapvo na masuala. Ayi. Question mararu. Ayi, ngapvo na masuala. Kamal Alfadjiri. Kamal Alfadjiri. Kana kuri mna ndjeza la saya. Kakapvatsi kagumrengana. Ziali ya mtu zo mbili. Donc, wapvo Kamali twende. Ile suala langu, suala maili matitila. Mwandzani nidjuwe ukaya e dialogue, hama nde namna zahamba, yanosewa ne mwa e daula. Sha sontsi pia ngarikubaliyo uka ngapvo ma acteurs politiques ikao ilazimu, quel que soit, ika kweli ngarandzo riziye crise, wake harumwa e dialogue. Sha hando wamba zisimu, ntsi djo tulwa harumwa, kamini wa mndru fulani, mndru fulani. Sha ma acteurs wao, quel que soit ye statut yahao, neze endroit ikao watrilwa, ngelazimu wake pvo hari. Ili ka kweli ngarandzo rimete fin. Ehe, nyinyi ngam insiste uya ukaya kweli, ngarindo harumwa dialogue, djeredje harumwa ila crise ila uyo uyo, yahe post assises. Ngam insiste uka kweli, wandru wao wabakishwa mahala wali yo rende harumwa dialogue, tsina redjeredje ipvanu, wadjibu wapango mpango mradjina ipvo rendao. Yo ni suala ya handani. Suala ya pvili tsikandzani nidjuwe. Kuliyo ndani, ukaya e dialogue hama nde namna yafanyiwa, yaparwa, sha mngu ngono ukaya, ye raisi wahe daula, hadjiapproprier haku, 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 harumwa e dialogue yinu. Nado, udéfinisse waye ze préalable. Parce que, ngarelewao ukaya hama nde namna ze travaux zahe préliminaires zahe coordination, wapara mbese ma acteurs, au ze wa concernés wadja wakantsi watwaliye, wadéfinisse wo namna wadjo ka ufanya hazi. Halafu harumwa e dialogue ngaromba ukaya raisi wahe daula hadjiimpliqué haku, haku. Enga mwonao ya ukaya kweli, e dialogue ilazimu ipvire hali iyo, au ilazimu waparwa, quel que soit ze revendications za opposition, wadje wakentsi, mdéfinisse pvadzima ze préalable, ikawa haraya, wakati ulani, mwendelee harumwa e dialogue. Wassalamu alaikum. Mimi swali langu ngedjira mbapvi ya Kamal ya Bizi. Tsikandza nidjuwe, parce que ndizo mane Kamal ya un président me liste, eka donné ze points eka donné, discuter harumwa e dialogue. Atso zibaze surtout harumwa ze vote. Le 24 ne CENI. Hadi wa, sababu, msujua, shaka za vumbua, usoma maisha, harumwa ntsi, ne deza sana. Tsikandza nidjuwe, upande wa mdjibudje. Mi toujours ngamredjei harumwa ye suala yahe, ya dialogue, au kaika wandru wamba dialogue yapvo ngapvo, yaani, wandru pia warenge funvu, wadja upvake uaminifu harumwa wandru, walo harumwa ye commission. Eka mndru ado angalia ye composition yahe commission, sha toujours ngamredjei harumwa le, amdja pia harumwa le suala laho wanama, uka hama ngapvo mainmise usoni harumwa ye sirikali. Pourquoi wandru wazingiza Mohamed Twahir, eka ridjo renga exemple, ngapvo ikao nge directeur wahe coopération iho affaires étrangères. Quel que soit yapvo hama ngapvo mainmise. Wadjau eka mndru ado angalia ye wasaya tsena, haka directeur de cabinet wa Ahmed Ben Said Djanfar. Yapvo ila cohésion, hau ula uaminifu usoni mwe dialogue, sha wandru ngwaonao ka toujours ngapvo mainmise, harumwa ye au sein yahe commission yahe dialogue. Wadjau, le suala langu la pvili, mouvance présidentielle, bien sûr, sha idjoka yombo twekandja usale suala linu, par rapport yaho wa Komori ikao wafu harumwa ze bahari, ngiyo na ntsihu pvanu, karidja mwishiyani mwadjiprononcer harumwa le suala ilo. Ngamdjiprononcer odje, uliho nde le suala ilo, hapvo yake makati ya mwiso yanu, wa Komori, e mazababi wendji ngwarohao, wenda wedjitaye maesha hao rahani, ili wende watsahe maesha harumwa ze ntsi za Europe. Abo. Kuna bara. Kuna bara. Sa, ni kamdjajibu. Mwamba mpoze masuala, mwamba kamtsupoze. Bon, abo, le djibu linu lahusu ye dialogue, ne ma acteurs. Pvanu ele suala ilo lidjibulwa, réalité. Le suala ilo waziri Biarifi halijibu. Ani ya ha kifaswaha. Swafi, swafi. Bon, hata renge exemple za mndru yapvaya dzibu, mndru yapvaya ndjeu, lapvaya joni. Donc, apvo kidjo kaka, udjusitali haku, karibaki harumwa le suala linu, hauka hasa halijibu, hauwavu. Donc, tsaha ndje nimenye makaulo marahafu mema ya ministre premier, he namna yalijibu. Yoka wandru dja wakantsi mahala pvwadzima, wandru wadja, wandelwa, ngapvo ma acteurs, sha ma acteurs wao kwatsina ma sous-acteurs. Wadjo wakentsi wambia, pvala ye acteur principal, mi na problème ya acteur principal. Kaulazimu yake pvanu, heri mwishiliye, yadjieleze, heri babandrane. Sha umuhimu hi, wadjo parihana kabisa. Ke karidja rikantsi pvwadzima, wadjo parihana majawabu mema. Yo ndo muhimu waho yahe dialogue. Donc, yapvo mi tsikandza nambe ukaya, tsina utalazuzo harumwa le suala linu. Aula ndo mkontsi. E aula ndo mhadisi. Parce que kapvatsi ndrongoo ndjema, hama ndeka wandru wakantsi wabamandana fikira. Sha watsi babandrane nkodo. Donc, yo, c'est partout dans le monde. Umuhimu ndo mkontsi, wabamandane fikira, waelewane, hau kaka waelewana, sha eka mahala wandru wakantsi wabamandana fikira, wandru wenda hata waelewana. Ministre Sarkozy hazeleza pvanu, Djaffar, Madame Djaffar, hamba ndo, hamba ukaya, ye makati yala, Azali yaka opposer ze acte, kapvatsi yaka uona comment sortir le pays harumwa ye crise séparatisme yakaya ye makati yala. Kapvatsi. Sha hamba non, non, non. Wa djapvanu wa initier e démarche préalable wa échoué. Parce qu'il y a eu Tana 1 qui a échoué, il y a eu Addis Abeba qui a échoué. Sha Azali hamba non, non, narende Mwali. Ya rifi hari lahiki Mwali. Kantsi, ngasi pvanu. Komori ngedja samba. Haina sa wandru wakantsi, wandru tsola wana na mapvo. Voilà, harumwa ye question iyo. Wanama wandzo wa, djawadi wandzo yajibu suala. Salam alaikum. Bismillahirrahmanirrahim. Wanu wanama ma journaliste watukufu, e master yatru sinani, kiri ngasi mtsana, no hali ya mkuba wantu ke ngasi masiku. Wala rihana fundi watru, wandru shangiria wa Azali, wambwa Muhammad Ismaila. Miongoni mwa wanadamu maclair, harumwa ndo kwa Hamada zinu ndaye. Ende mana ikao si wandru rashangira Al-Imamu Azali si wandzo ka clair. Trende usia suala udjidjibu. Hauka, omwando wahe masuala wo hamba ukaya, epvanu pvamfanyo dialogue za bari, nonga nyine pouvoir nyontsi pia. Mana rifanyo dialogue, ndapvo mambo kanga siniyo, ndapvo ndrongoo zitsohenda. Ba tulidjo handza nda weno wandru wahaho, ani, je mesure mes mots, ani responsable de kona ba upanya kuntuma. Ridjo handza wewe, no wandru wahaho, ono kandu wafikiri ondro. Ngapvina mina wandru dawa. Daula inu, ndje, umamba ngarendo na iyi, ridjeri mwanese nukasinga ramba ngarenda ondro, umambe izo rendo na iyi, ili rekebeshe. Yo ya mambo mwana mautsutese. Juzi, ndzima mengoni mwa wandru warema wezi Azali Assoumani. Ndikao mi kustehi hakuu, esheo shahe no fundi wahe, Yusuf Mohamed Bani. Hakaula yapvo tengwa hakaufanya tournée, yapvo apvira mwero kure hahaya, kadja nketewa. Sha hende ula, amba hele bundjilo lahe la nisi, amutsaho nde weshiliye. Omwando wahe ndrongoo zahe hamba ukaya, ngamwango nisiri pvanu. Pvanu ndjakano ndjo harumwa le bundjilo la nisi linu. Ba djana pvo masihu, tsipara tsambilwa uka wandru walo nezi, kwa uda wanu wakati pvanu. Wesa wapve handu hunu, wadjane limine. Izo ndjambiwa, izo tsidjishiliya he maesha yangu yanu, ani wabudu Mngu nandze ka uzishiliya, eka kudjazishiliya, enda zishiliya. Basi omfumo baada yapvo, hadja hunu masiwani. Habiri hahaya, kadja pvulwa hata nkwasha. Tafadhwali, urongozo wandru walo Ulaya, watsingo ndo ambo kange lazimu wali wapare wadjisitsi lera wapveha, eza tsu djo djiwa wadji. Sha ngasina ndrongoo rambao. Izo rambao ndasi na mfomi wahatru, kodjo dja pvweka kadjarende itrendwa, ya pvulwa nkwashe. Eni yalawa Ntsudjini horoha mtsodjo redjei Ntsudjini. E yalawa Mtsangadju yaredjei Mtsangadju. Neka wadja Mtsangadju na Ntsudjini ngari waparao ngeri hadisi. Parce que tafauti yatru na winu. Karikubali uka ntsi yatru asishe. Yinu yahatru ndasi nawo. Nena mndru mwenye ntsi yinu ngena mtsango utsanga. Ila madu, mada, mada. Ya pvili, harimwa masuala ya djamanu apvaha la suala la. Harimwa masuala ya djamanu, miongoni masuala nakandza ndjibu, bo mwanama, ndo ukaya. Ngazidja wale wabudu, wandru wondro wamba ukaya, ena mndru ko harano, ko mndru enda azishiya, nge hazi harano. Sha pvanu ngotso harano, ngotso dja wazishiya. Wotso na tringo, bo mwanama. Apvo nge mimi, ndjakandza ndjiye harumwa balbala, harumwa ye, sha ngami na ndrongoo ndzima, nakandza nidjiadresse osoni mwanu, wanama watrangazadji. Ike djadjoka maswilaha, enge usiku redjuha pvo tasi, riwono harumwa ze audio zahanyu, hau riwono harumwa ze écrit zahanyu, ze commentaire zahanyu à l'endroit yaho wananyasi wanu waparao, ra wapara hata leo watsohudja, mwawarongoza ukaya, hoshinda waeleze dunia, uka si wayo we mandaro, ndeka watsoambe izo wafikiriyo, ngamtimizi. Juzi tsika hanu madjomba ORTC wandru wendji walo pvanu waono ndami ne mwanama mtukufu ni mstiri urazida mbese wono kuli. Tsamba razida ukaya, miongoni mwa ze ndrongoo djaye na ministre Sarkozy na Biarritz no wandru walo pvanu, iwo nusoka watimu dhwamana wendise ntsi inu, ndize problèmes za vie chère, zilo hunu masiwani. Basi miongoni mwa décision ndjema zarengwa, e sirikali wa négocier 5 milliards 500, usoni mwa ze banki, ili wa faciliter, wasahilishe, e mabahazazi wahe ntsi inu wa commander ze produits de première nécessité. Halafu ye taux de remboursement ilawa, inégocielwa ilawa de 12 à 6%. Utsika ulinde proposition ya Razida, no wandru wahe ya washangiriao. Ni djabu la Razida na mboka izo ndrabo. Ridicule ne tue pas. Izo ndrongoo mwaka harumwa ya e conférence izo zahamba, ne waziri wahe mali. Izo ndrongoo mwazi suivre ORTC. Ehe, nge ala kulli hali ngamwelewa ukaya. Azali Assoumani yatrende ntsi inu, yamba uka hakubali, uka ngapvo ndrongoo zitsohenda na ridjerike ntsi rizambe, wamba kwatsu mudja ritsozi ya mani. Amtimizi nimwambieni wanama ukaya, na mtafadhali. Ntsi inu, inu yahangu ndami nawe bali wabudu, inu yahangu ndami nawe kutufeili, inu yahangu ndami na nyinyi swangu no pvanu. Raha redja dépasser, uka mi ngamwandzo ndopvi hasibabu mba ndrongoo fulani, ngamwandzo ndopvi hamba ndrongoo fulani. Rarongozana ne madhwamana ndanyi, uka nyi nde Yapvo ngoritswa rumapvanye, Djawadi. Wao, nyi nde mwandzihao zisomwao, nyi nde mwambwao zishiliwao. Raha redja dépasser sontsi, rasirani. Ralawa harumwa passion, raelewa uka e solution yahe ntsi yahatru sontsi. Sha nganyina fungu kuu, apvo sontsi ngasi madhwamana, mlipvana mbali ziwo nde dhwamana wa salama. Kaudja ufanye procès ya intention, Djawadi. Hein? Watukufu, assalamu alaikum. Nafikiri mwanama hajatukuwa kadri shangaza baba masuala ya pia kajibiwa. Kutsani monese amba handani amani yentsi yo rais wa daula limorongoa yo kapsi bango obira. Amwe amani ya yentsi. Amwe mtuwao, amwe barnamaji ya rais wa daula, ngo PCE, Plan Comores Émergent, yo ngia ndziani, lazimu ntsi iharumwa amani. Parce que pia zo zadjiri 2009, yo mwadjo wandru ngwamba zibashuma, wasalia ngwarongoa amba wahidiwa, wasalia ngwarongoa amba wale wamenye zivote, donc, ina mna situation iliyo, be almuhimu, msendjo mutsa suala la kubwa, amba nambiye, ntsi moja harumwa ye dunia, wamwaraya Raisi Azali, Alimamu Azali, amba yetsi mfaume asingeo. Donc, wanu wadjuwa pia amba raisi aliyo harumwa ye ntsi leo tawaswili 2024, ndi raisi ya Azali. Donc, ya ukamba wanu wakentsi waone justement namna zivote za 2024 na 2025 zidjopvira, yo nge muhimu. Pvanu ndo djalewa harumwa izi balibala izo, na ufanya mkwentsi uno, uonesa amba budgétivore nda izo, yo, izo amba kasi wandru wapvira, wandru wakentsi, wahadisi, hata wapare solution, itsongeze, wandru washinde waswili harumwa izi falki za iraisi wa daula, ili waswili harumwa i émergence ya ntsi, à l'horizon 2030. Ili mafumu kusanya ngeze. Apvo, wana ma journaliste, handani, shukuriani. Mwambieni ya ukaya riparani mdja. Ke apvo, ndo urenga shabaha shinu rimwambieni ya ukaya conférence inu rikaudja rimweneseni ya ukaya si mouvance présidentielle, ngasi pvanu, ngasi uni. Ndi handani. Ngela wa pvanu zilo za lazimu ndi mwandzi. Eza pvili, rimwambieni ya ukaya, he matalazuzi yaeleziwa pvanu pia, kautsuna uyaredjei. Sha si mouvance ngarihakikishaoni pvanu ya ukaya montsi ridjiviwa ne initiative mhuu wa daula ya irenga ya ukaya wa Komori, haina saya iwadjoka muhimu wakentsi wahadisi, nge lazimu wakentsi wahadisi. Apvo, si mouvance présidentielle, rirenge initiative ya président inu ngiyo yahatru. Ati apva. Nge apvo, ngarimwambiaoni ya ukaya marahaba mendji. Ezambwa pvanu, na uzitalazuzu muzishiya pia, parce que ne lutalazuzu wakati kodjenda mwindji. Sha ndo unika Yahaya, yaritole fatiha, ika ngena wasiya pvanu, yarinike, monsieur l'ambassadeur, rikandza urinike fatiha. Ndeka ngayo na wasiya tsena, udjoka mfupi ushinde urinike, wassalamu alaikum. بسم الله. بسم الله الرحمن الرحيم. Watukufu kwezi, mesha marahaba uliko utukufu unu, ndini eshelezize rami, ra wandru pvanu, ka pvanu, ika mndru ngwendo harumwa tengwe, ngwenda hesheza hamba hazuzisa. Kabla zahahe ba wakati mndru anda adanganyiha mbapvi. Yeke kaba kamramba mndru ka pvanu, mimi kantsi yapvo zana ukazina ukira ndambe djau, kadjaza, baba zurisa. Ntsi inu, djeze ntsi zontsi pia ho dunia. Zona wandru wahuu, zona wandru watukufu, zona wandru heze daraja pia. Eza hayo ngapvo zindji zikao ndo ufanyishiha wasa kwa kapvo, nuzo ufanyishiha. Ka pvanu, ngapvo texte zilo pvantsi dju. Zavumbuwa opposition, zavumbuwa parti politique. Reshelao la loi sur les partis politiques, ivotewa wakati wa mze watru Ikililu, rais. Bese idje ika promulguewa wakati wa président Azali. Sha oharumwa izo zontsi pia wanu wakubaliana. Uka e texte iyo, ireconnaisse parti makhsus, isa Mwishashi. Sha rais Azali harina paro wanu pia na mtso hudja. Apvo pvo nesheleze uka, pvo watsodjo hudja ngazidjo urendeha eshelehe. Watsodjo hudja, ngazidjo urendeha eshelehe, dje référendum ya 2009, rika pvanu si CRC no wasaya, itsifanyie, itsifanyie, ifanyishiha, karidjadjuwa rirendedje. Batso fikiri ke kaka djadja, apvo ndi alo ke, ngedjo ukaya, na wandru wa politique, na wandru, maraiya, na wandru wa Komori, société civile, au société civile, wadjo ukaya, apvo eka Mwenyezi Mungu apvendze, na ngedjo ufanyishiha, na ndo wadjo ona e mavuna hayo eka Mwenyezi Mungu apvendze. Nge iyo nde wasiya nakandza nishelezize, rwatsu linda hata zeno ngozi ya sibiri hayi. الفاتحة. اللهم ألف بين قلوبنا، اللهم ألف بين قلوبنا، وأصلح ذات بيننا، واجعلنا هداة مهتدين برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله عليه وسلم.